Foto ya. Ada. Yo, ale, ale. Nu, nu. Nah, ulangin uli tengah. Nyumunin pesu. Ampun, suksma ring penabuh. Né mara generasi top tuh, ngaé kontés nyidang ngaé jlekontong mas tuh top niki pemuda. Di tiga banjar top, bénjang napi wénten? Wénten, wénten malih. Oké, bénjang. Oké. Bé jebos yang soalnya wénten ngigel, malih bé jebos makanya agak cepet kidik, yang ngigel di Tabanan bé jebos, jak kuren di Tabanan. Waduh, yén bo nyatuang niki duh, Bapak, terima kasih Bapak, tim pengamat saking Dinas Kebudayaan sampai di sini nyarengin. Oh, ané mamendét pengayah istri ring utama mandala. Tong tang pengumuman. Perhatian, perhatian. Para ibu-ibu, para pengayah istri yang akan melakukan pemendétan untuk silakan ke utama mandala. Attention, please. The Wonder Woman. Masih bisa bahasa Inggris, pakai bahasa Inggris tuh. Nggih. Busan parade gong kebyar, misi dolanan, misi barong, péh, top. Ki pura duéné mula top. Jalan cenik, parkir koah kekelot. Misi bolong bedik. Jadi bendésa dah kan di jero, tapi niki nak pang misi kan sirkulasi udara. Lah jebol. Tenang, kayak niki kita perbaiki lagi, tenang saja. Da ja hanya menahin jebol monto nyidang bondrés hanya mengadakan sebuah kegiatan uyak ujan. Kontes monto. Uyak ujan tiga sekaa truna niki top. Semangat luar biasa ini yang harus ditiru. Jumah tiangé pemudané jak pragat main Mobile Legend. Onyo mengeningkan cipta kéné. Yén niki lén kreativitas, ngaé kontes, gamel. Oh, generasi-generasi tangguh niki di ayunan. Yén jumah tiangé generasi-generasi bengkung. Pemuda tiangé rata-rata panak sampi. Ya, kena si panak sampi, cenik-cenik konyo masih susu sampi tuh. Méméné sing nyak ngenyonyonin gara-gara takut nyonyoné lépék. Sibuk megaé, nyah ngemang nyonyo pang sing kempes koné. Belianga susu kaléng, susu sampi tuh. Makanya bekelih panaké cara sampi. Latihan megamel, Dé. Dé ke pura, Dé. Cara sampi karena lebih ngamah susu sampi gitu dari. Makanya generasi-generasi di Bali, mari kita jaga dan tetap pertahankan seni budaya kita untuk tetap menjaga eksistensi Bali yang luar biasa. Omongan Bali nak kéweh niki. Ila-ila dahat, aluh-aluh kéweh, ila-ila uluning besakih, uling besakih koné pinaka uluning jagat Bali, yén pelih ban melihara Bali, maka Bali akan menjadi punah dan hilang. Nyén ané kal mempertahankan, yowana. Sekaa truna pinaka sanak putun banjar né betugas. Makanya jani-jani ngomongang gumi Bali, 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 bat aba liu isiné, isin Baliné kuda papat, banten, adat, lelanguan, idep, asal nu ngoyong di Bali, maagama Hindu Bali, agama leluhur, wenang dan wajib nganggon banten pinaka sarana bakti, pralinggan Ida Sang Hyang Lekot Bawa. Nah, Bali niki banten sederhana, banten paling cenik napi? Segehan. Makanya sega, segeh, sega nasi, makanya segehan nika melakar aji nasi. Entahkah makepel, entahkah macacal, nika segehan. Béné napi? Uyah, bawang, jaé. Huh? Simbol nyatur désa to. Uyah tongosné di pasih, bawang tongosné di danu, jaé tongosné di alas, nasi pusatné di caré. Dari konsep Segara Kertih, Wana Kertih, Danu Kertih, sampai Sui Kertih pun ada dalam konsep yadnya di Bali. Aluh deh. Makanya raga pang paham niki, pang sing masegeh, nah, udiang masegeh, nak mula kéto lipidan, niki perlu pelajaran tuh. Makanya raga di Bali, misalnya istri-istri mriki memendet, kenapa nak loloh memendet? Kalau sudah wanita datang, Tuhan dengan sigap turun. Nah, loloh tuh coba di bank nak moni-moni belegeran, bang kumis jempe-jempe, nak nabung sing ada. Coba di dalam, "Pak, nabung napa?" "Aroh, pipis suka nanggon metajen, tabungan bayu." Nah, lo tuh, karena wanita itu lebih lembut. Wanita itu adalah air yang mengalir. Saraswati menyatakan saras seperti adalah air. Maka nak luh nika yéh. Di Bali yéh nika disebut dengan luh. Maka tongos sembahan yéh itu kadem madan luah, luh. Maka luh itulah yéh. Maka asal benang luh puas pasti meyéh. Serius nih. Maka asal benang luh puas pasti meyéh. Niki karena konsep luh niki. Ngapa nih aja? Ngerti sendirilah lu. Masa lu tanya sama gua? Yéh, makala luh uling di gunung, yéh uling di gunung, membah ke pasih. Luh uling di pasih, yéh uling di pasih, membah ke tengah. Pertemuan antara yéh gunung ajak yéh pasih, luh gunung dengan luh pasih, dadi luh-luhan, makelo-makelo ke baos luluhan. Ni pertemuan. Mai karya Ida Betara ke beji ngalih yéh. Oh. Pada-pada memargi niki. Ngono busan bu luar biasa tuh kong kebiar anak-anak pes. Tiang asal bu ngayah mriki jak pasti bu. Jam kuda ngigel ketong di Indonesia. Niki jam 10 ngawit. Ngap acara nanti mesti mau barong malu mesti barong. Wih, peteng, Jero Narang dan Aditan, nah mula kénten, ini yang harus kita jaga dan tetap kita pegang teguh. Sing onya, sing Betara dadi ajak macalonarangan, sing sami Betara dadi ajak ngelawang, sing sami Betara dadi menengang di pura. Apa yang sudah diwariskan leluhur pidan harus kita jaga dan kita wariskan dan tamiang kanti mangkin untuk generasi yang akan datang. Pang sing capuh guminé. Rumah tiangé ada kejadian gitu pidan. Betara ning asal benang ngelagai, yén basa jumah tiangé undang Betara ning. Di muka pemesuan. Itu begelinggihang, rangda linggihang, jauh linggihang, ayah pang, kelung-kelung ganti pura juru. Oké, nuang Betara ning, jang di pura, di pura jang, aja kerupuk guminé. Oh, makanya nak lén-lén. Iraga hidup di Bali sepat siku-siku harus kita jaga dan kita tanamkan dengan baik. Karena Bali niki bagi telu ke leluhuré. Maha Widya, Maharata, Maha Agung. Batu Kau pinaka ulu, Batur pinaka ulu, Gunung Agung pinaka ulu. Batu Kau adalah Maha Widya, batis simbolnya. Maka ditu gamelané apa? Bleganjur. Gong ni sebenarnya nyet, nyet, nyet. Mula monto. Minyin ngene kukul, tuk, tuk, tuk. Ngono Maha Widya beten-beten. Makanya purune beten, nyodok, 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 nyodok. Umah nyodok, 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 nyodok. Makanya itu ada konsep meten. Umah beten, meten. Ané aéng-aéng ditu tongosné. Nganginang lantas Batur pinaka ulu. Nah, disebut dengan Maharata, simbol badan manusia. Ini badan nih, makanya yéh. 80% badan manusia terdiri dari air. Aliran Sungai Batur adalah memberikan kehidupan di setiap napas budaya dan seni yang ada di Bali. Né yéh. Maka dini mulai muncul keseimbangan kanan kiri. Ada barong landung, ada jauk kelék. Yén gamelan, ané ngerasa-rasa né. Yén betén-betén di Batu Kawu, jeng gamelané beleganjur. Ketungan. Yén ba di tengah, gamelané lén, gong gedé. Semar Pegulingan, gong kebyar, tengah né. Oh, yén menék lantas Gunung Agung pinaka ulu disebut dengan Maha Agung, simbolné ané joh-joh menék. Maka ditu soroh sing ada aéng-aéng. Déwa Déwi, Rejang, Sang Hyang kéto betarané. Gamelané ané nyoh teka-teka. Saron, salunding, gambang, teka-teka. Inilah yang harus dipahami dari sebuah konsep Bali, karena Bali tidak perlu dipukul rata, tetapi Bali harus dijaga dengan proses budaya yang merata. Lo bang sing jani-jani, mari bisa nawang buku, buku bidang, buku nak kéné, koné macaru, harus kéné. Jumah jangé di Tabanan Calonarang sing dadi misi bangké, karena konsep penyomio adalah ngrebong, ngrebu, mererebu. Makanya konsepnya urek. Konsep tengah adalah konsep air, makanya simbolnya Calonarang di daerah Badungan nika api. Ngurek atenga, pinatenga misi watangan. Oh, bangké, bangkéan, sing bangké sajan. Jani liu naké maju-maju man, pang jeg mati seken. Hidup-hidup matiang. Begitu bu mati, bini dupang. Sing galir roh nak itu. Bu di jalané melengok begini. Ini bekas bangké nih gitu. Iraga di Bali nak kadang-kadang ajum-ajuman suud, maju-majuman lan teka dengan adat wisama, lan teka dengan tutur nak tua. Élingang, nak tua nika jauh lebih dueg kén iraga. Pidan ngaé pura cenik-cenik, pelabuhané linggah. Né lén pura gé linggah-linggah, pelabuhané nyelikan. Itulah penilaian yang spesial dari Kadis Kebudayaan kita. Nah, ya fair menilai itu. Yén ada merdeka kén to hidup nih. Ya, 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 bang, bang, bang. Nggih. Oh, wilahé ngogel-ogel apa katos. Aduh, iraga nak hidupé nak mula pang santai to, pang to ruwet-ruwet hidupé, jani jak pokokné kéngkén jagané mula tamiang. Maka di Bali ada dua konsep yang harus kita jaga, nami lan ngwerdi. Apa yang ditami leluhur pidan to werdiang. Jani ngaé pura gedé-gedé. Pidan nyikut pura, napi yang nyikut batis, makala ada atapak ngandang. Lung tapak ngandang. Né lén anggon nyikut lima. Sing alengkat, adepa. Né adepa bedik, to adepa bedik itu bin cari adepa, bin tegal adepa, pura pragat, ngodalin sing nyidang. Pidan nak dueg-dueg nak ning sirih, makanya ngalih mangku pidan, jujur niki, ampura. Dan maksud melecehkan, mangku pidan, kak tiangé dadi mangku. Terakhir niki, bapak tiangé sing nyak, yang kena jani. Uber kén betara karena raga di Bali kéweh, cara gending anak Bali. Ané nagih sing mapilih, wirédi kenané pamrih. Ané campak ketepak ngayah, bani nolak pasti kal benyah. Yén bergaul di sekala, liu ngelah nyama braya. Yén bergaul di niskala, buta kala ngupingin kadén betara. Napi sujati kaalih minab dadi sopir kapal. Sinadi liu ngelah pipis, matumpuk-tumpukan di cara dikit. Ini bayu asli, ini sing bayu kawin. Ini mau mangku stres kéné, Bang. Mara mu inten be stres tuh. Orin tuh nyemak gaé milu-milu, CM, celkontong mas, celkontong mangku dari ini jadi. Ini berebut-rebut, makanya ngaé logo, pidan borin, do daksina, anggon logo, celkontong tuh ada daksina. Daksina cara Gianyar, celkontong, bes tenget, dadi mangku nasi konyang. Setiap pertemuan ada sebuah proses, itu yang ketemu ya dulu. Hidup bang bikin malu. Mati tuh. Tuh, dadi mangku. mangku emosi, sing dadi kéto. Cék, cék. Cicing kan timpalé. Cék, ci mara alus pasang aja, coba aja. Hidup kan, Ci? Bungut ngorin gé bisa. Ada. Orto gé bisa. Waduh. Ini Bang Ide bekal masih nguyut ya. Mana negak dia nyanyi? Jumah aja ada kita kan. Ada nama gini-gini, bin buahnya iya gitu. Kaget bisa. Jumah cang ada kita ngetarang-ngetarang timpal, makidiang ketarang, kéné ketarang, sugih. Masa? Begenep beli ajak keluarga. Apa? Lembu, wadah. Apa tepuk tangan? Makal ini nih macam-macam, ini tutur aja ini. Pemuda liu nih, coy. Orang yang bersatu menjadi, ini ada pemuda Sabo Yowana. Sabo Yowana. Sabo Yowana terdiri dari tiga pemuda, Banjar Tengah, Banjar Badung, dan Banjar apa, Minsi? Griya. Griya. Makanya hebat, luar biasa, pemuda bersatu. Yang pemuda bersatu apa don ngaé? Berikan aku 10 pemuda, maka akan aku goncangkan apa? Kasur ini. Makanya kéné hebat nih, ci, macam-macam dini, ci, kéné tutur. Tinggal begitu. Mu. Sing mending ngugel bemanupa. Tenang. Bin, mari. Duduk, duduk. Ya. Oh. Tenang, mantan, Pak. Yang biasa kenal, Pak. Angkal ada ci macam-macam nih. Sing nian malu cang, adi pesu ngelisih nih. Oh. Ada ngapa sih ini? Ada apa sih? Nih, rebut pok meh. Di cang baru mau payas itu berebut tau. Nggih. Legu weh. Nah, nafsu ulang, ulang. Tumben ngigel prembon cara Calonarang. Nggih. Jam 9 dini jam 1 pesu. Aduh, magenep satu, ah. Ngamuk gamelan ci pesu. Yén bo ci pesu, nak ci mangku, sing dadi gamelan gong, mangku, ngoyong, ngoyong. Bo mangku, misi ci nyegau, cok. Nah, raga. Del, gitu, apa, bodai? Kupel. Dong, si kupel. Tompel, ngono, oke. Tompel. Mangku gedé. Antosang koda uling cang, mara ci pesu, ngoyong nak. Misi ci. Mana jelep kan? Om. Prasada siti sarwa suci medal sira lemang gedé saren kangin gampang sira pakulun paduka Betara. Jumah aja ada kéné bin puané bangkau langsung. Jumah cang ada kéto ané main keyboard ajak ke luar negeri. Oh, ajak luar negeri milu nih. Ke Ceko. Ceko aja. Ceko Maria. Mulia. Dona sering segegong. Tapi wasana. Oh, Yowananya lagi. Yowana. Oh, Yowana Tri Semaya. Tiga banjar berjanji untuk menyatukan desa ayunan yang tercinta. Hebat. Ternyata pemuda ini ganteng-ganteng. Baju biru udah paling ganteng. Tuh penasihat Partai Nasdem tuh. Ini yang nunas segegong. Tri Semaya. Kan Tri Tekaran. Sing apa dah nih? Sub Nabi pesere. Hah? Ki Bek Barong. Ini yang nunas segegong. Ki Bek apa Ki? Ki Bek Barong. Ini nunas, mana menggambar? Si. Gong cang itu mah lain ada. Apa? Kikil. Nggih, nggih. Mana bang, bang? Setiap tolih cang lain. Bungut ci nyiramkan. Sing gigi ini cang apa? Aduh, ring segegong Ki Bek Barong durusang nokok gamelan. Gua maling, tung tung. Gua maling, maling. Apang paling, apang paling, apang paling, apang paling. Adi cara nak raku-raku. Nengo, nengo aja bayu magamel ni. Cara raku asal hidupé to. Aduh, lacur. Hebat, luar biasa. Dija ci ngalih pertunjukan dengan berbagai lapis. Maksudnya? Topeng, mabarung, celok kondong mas. Dalam satu hari, pemuda mampu menampilkan tiga pertunjukan. Karena tiga banjar mampu bersatu tuh. Makanya nih hebat nih, perlu ditiru nih. Oh, cuma dija, dija pang nyidang pemuda ada bersatu nih, nih luung. Cocok tuh, cocok tuh. Sing ain ada gitu ku, pang nyidang cuma aja. Lemo campah kelur ci mula. Milu masih. Makanya gitu hidup kadén ci aluh ci. Lah munyin kulit. Lah, duni lah semengang. Ini ada mbak, ini kan. Mbak kursi ini sih. Ku tawang awak abat tuh nang ngoyong di liye-liye kan. Kursi ini latuh. Makanya hebat. Pang kuda raga pengayah dini. Wih, pang pat raga pengayah dini. Pang pat. Tondén pura né misi penyengker. Nu pidan uling lapang raga main nyerot, serat, gitu. Jani mau misi penyengker, kéto hebat nih. Nih, kenapa ngidang ngejin penyengker? Kenapa? Karena persatuan masyarakat yang luar biasa. Sing. Apa? Kenapa nyidang ngaé penyengker? Adi gitu? Karena ada tukang nih megaé. Apa sing nawang apa? Ya, apa ya gaé? Iya, berpikir gitu, siapa ya gaé di panggung gitu mirip masih. Aduh, luar biasa. Bang. Pemedek mula sing pegat-pegat ini. Iya. Mungkin nang pegat-pegat, ya pegat-pegat sing mutilasi pemedek cang. Sing maksudnya nak muspo terus ada. Sesuunan dija kan ngadeg tuh. Dija kan ngadeg dini. Turing di Carang Sari. Oh, Carang Sari mai? Di sesuunan Dalem Bebalang lunga itu. Oh, Bebalang. Oh. Ada yang cinuk ini. Oh, liu. Pinjam ida langsung mewali begitu bin pitung dina masolah ida di Bebalang, raga bin alih gitu. Calonarang itu. Calonarang ugané pasti ngidang kamu tuh. Oh, ini bin kemo. Yang ini kemo. Ini model. Nah, kemo kan. Mesti ada wayah, sih. Itu nah, yang penting kan ikhlas, hidupnya ikhlas. Ini luwung, Ci. Yang penting hidupnya bersyukur. Asik. Sengap, sengap mula jani ini sekat ya melajin agama ya ikhlas, pinjam ya wano ampunan naur sengap nih. Sengap gratis iki. Iya, bagus nah, lagi sing pejago saya pematur san, Gus. Indik sesari punapi niki disengap gitu. Oh, tugas sampura untuk sesari niki tiang ten nerima. Luwung dong. Sokir kan serahin. Iya, koordinator. Bungut sida ketua borang. Nah. Nah, ngaya tadi sing ngomong gitu. Adi sih. Raga tulus, hidup ben liu cing lapar benar ni mati apa bekal ci? Apa? Pasti pes bolong. Oh ya gitu, cido je nunas minyak. Ica sing ada nunas. Nah, tu betara. Yang nunas tu. Hidup sing perlu bekal pipis, mati ni apa bekelang? Bolong. Oh. Jani liu cing lah baju, baju terakhir apa ngon ci? Apa? Masih kajang. Kalau kajang ada dua, kajang kawitan, ya kajang sari. Lu. Jadi lu. Kajang kawitan, kajang sari, kajang banjar. Tadi kajang banjar? Bisa ada banjar, ngajang oyong bangké di balé gedé tu. Tahu. Nomor 4, ada di Medan. Yén ngelah ci mobil liu, mungkin ya liu ngelah mobil. Masih mobil terakhir wadah jak lembu. Masih perlu beli mobil. Sing sangat perlu. Oh. Liu ci ngelah umah, umah terakhir masih kemulan. Oh gitu. Angkala kenapa ada anak kemulan? Apa? Kenapa? Karena memang kemulan. Tadi gitu? Kemulan dah. Iya, karena itu tujuan terakhir. Ada gitu? Kemulan. Nanti cang ajak aci ke kamu. Sing ajakin ci kamu kemulan, ci ke kamu tuh cang ajak tuh. Makanya kento konsep bajin luar biasa ka panglingsir raga. Jani raga tinggal meneruskan. Mewarisi. Makala konsepnya nami lan ngewerdi apa ané suba katami lan kawerdi gumanti sida ajeg, rajeg, lan rahayu. Makala jani kan luar biasa. Ibu-ibu mapayas, tuni tinggal ci gabung né. Rejang-rejang Déwa Ratu ngap. Bek né tongos né ngap. Ibu-ibu ngerejang ngap. PKK apa, pemudi rejang. Konyang kéné nggih. Rejang sari. Kurenan ci bang mapayas kéné tinggal ci ibu-ibu ci. Maselendang nu. Kurenan ci dén mapayas kéto. Ci sing sayang ya kurenan nggih. Kurenan cangé maan komplinan uling di pura. Komplin dengan? Ngerejang sambil nge-selfie. Main kan? Siaran langsung pas memendak Betara ngaba asep. Hah? Ini pengigel, ai misi selfie ben. Halo guys, kita lagi ngerejang guys. Sing nonton sanggul timpalé dibuka tuh beducu tuh ke benduku, mengkudus nas timpalé. Langsung sangkep ngebuk sengap, bénjang bu sengap, 6 bulan istirahat manten di jero. Tapi cang ajak kurenan sayang. Sayang kan? Iya, kija-kija cang ajak kurenan selalu. Iya kan? Di pura dalem bukannya odalan masih. Bener? Wah, tumben nggih odalan kan ramé kumedeknya. Mana kena? Oh, dagang. Bek cang ajak kurenan ke pura tuh menggelut. Ke pura menggelut? Iya. Diap nggak ramé? Ai. Romantis sih, Kak. Sing. Sayang. Sing. Cinta. Sing. Mana dia menggelut? Yén to lebang menggenep beli to. Cicing. Menggelut bila perlu gedeg gizi tekekang. Dek, wah, nalo, yén nalo dah sayang, nalo. Yén sayang nalo tanggung jawab nak muani cang tetep melakukan. Iki ci tanggung jawab, iya. Semengan nalo ke peken, nyén ngemang pis. Nyén ngemang pis. Mara kéné 505 ba langsung 100. Kurenan ci nu nagih pis. Nu. Kurenan ci nu ada nu. Kurenan cang ba 2 tahun mau PHK sapi, tapi sampai detik ini hebat kurenan cang. Nggih. Yén nu dua kali pis. Bisnis. Sing. Ngai usaha. Sing. Dua kali pis tuh? Dua kali pis. Maksudnya? Dijo cang cang pis sebakat tuh. Betén galeng sepel sebakat tuh, di kasur cang sepel bakat tuh, di lemari bakat tuh, kantong celana cang cang bakat tuh. Terus sing dua kali pis ada. Ingat. Aktivis. Aktivis apa? Aktif ngalih pis. Kurenan cangé nak suba kéné. Ingat. Umah cang pada di losmen jadi. Gua berarti hebat sih. Selama Covid sih bisnis sih. Bisnis apa? Men ngidang losmen tuh. Losmen, apa sih misi pintu madep? Losmen. Kayang kasur hilang. Cang bisnis, cang pidan magaé di Yamaha man pidan. Ingat. Man cang magaé di Yamaha, bu, sudang ya bos. Ayo suara. Bos Agung gini yo. Kamu di rumah saja, kamu 3 bulan kerja di sini nggak bisa jual motor, nilai penjualan kamu jelek sekali. Mana kerja ingat? Jengah cang ke jumah. Hah? 3 bulan cang magaé di Yamaha Agung motor sing ngidang ada motor, nang ke jumah mara bulan cang jumah telu motor adep cang. Motor anu dealer eh? Sing motor di garase. Adanya penilai penjualan cang tinggi sebenarnya. Makanya belajar mati naik. Iraga hidup ngalih gaé, ada nunas ica cerna dini to. Alir-alir ngaé kesane madan ke apa kegiatan. Kegiatan. Dini ngaé kegiatan. Oh, modifikasi. Jadi yang modifikasi. Modifikasi. Suud ngaé kegiatan, anggon mayadnya né adané seimbang wangi, magaé man, mayadnya man, menghibur masyarakat man, iraga demen ajak makejang. Né luar biasa. Yih, pemuda di ayunan to. Iya, makanya né perlu ditiru. Dia terpengaruh, fokus dan konsentrasi. Apa tuh? Memendet di pura. Namisina. Ci bungut ci jaga gitu. Nah, mulung lah papan masing-masing. Makanya di pura, margi di Utama Mandala, di Madya Mandala, ini yang pernah memukang memargi pengerjaan, minjak pengerjaan. Ada tegau. Dia mau singkok kena tegau. Iya. Sing bo cang demen. Ada gitu. Nu cang ada yang ngendam nak wudu mana kene. Ada gitu. Sakit dasar. Ada sakit. Demen jadi sing siguk adan. Enggak. Bedug sinduk adan. Sing tadi cang. Namanya nepuk bedug sinduk gitu. Oh. Tu lengkongang tu benengang mo. Mo. Oh, sing mau lah kau. Kamu aja kena ya. Engke aja kena ipahan nih. Eh, dia tongos pesu eh. Jelema stres sini ya. Sing stres raga nih boleh ngajak timpal. Sing stres. Tuh nih busan orang cip. kan. Nyén ci madan pesu? Sing ada sing madan pesu dah. Madan pesu ci né. Bisa aja kejeruan. Bocah ci dini rasa. Ih, tepuk ci dini jam lo pentas ini dong. Benar bukan aja. Mau dia coba pesu. Benar, benar. Oh iya, nama itu malu. Benar mau ngoyong itu busan. Hah? Udah jam 8 eh. Bener kena? Ané ngorin ci jam 8 ke pura nyén. Jangan. Tuh, apa masalahnya? Sing ada masalah, sing ada, sing masalah. Ngajak orang negak jam 8 kéngkén ané. Sing kéngkén no. Oh, apa masalah lagi ya? Ya, sing ada, sing masalah, ya masalah no. Oh, udah, orang masalah lagi ya. Ini masalah. Ini masalah nih. Mén ci masalah kalau jam 8 negak itu. Sing ada. Iya, sing no. Oh, sing no. Sing ada masalah. Sing ada masalah. Cuma masalah aja. Ané masalah ci nyén. Ini masalah aja. Di cang kok dia udah ragu orang. Ini masalahan. Kemudian cang aja ci ngorta. Nya, nya. Nyén ngorin ci masalah mara. Nyén ngorin cang masalah. Dia aja orta. Sing ngerti dah. Yang ini pedagang sate nih. Wah, kita pedagang sate. Apa? Anu nih. Apa? Oh, gitu. Oh, sedawan. Siapa sedawan? Nama dan kebot. Sing nawang ki. Keyboard. Apa? Keyboard. Apa? Kenapa namanya keyboard? Tadi gitu. Ada keyboard eh. Sing ngerti sih. Ya Mas ya, ini kan ada keyboardnya. Ini kan board. Ada key apa enggak? Nah. Né ngoyong malu. Mara cang nawang adan seka gong. Apa? Seka gong I Putu Alit Yandinata. Sekali. Eh, nyén ci ngorin pesu. Cang, cang. Sing ada. Mendingan cang gitu. Mendingan cang jadi ngorta. Aduh, ini mana anu anu sugih gitu pada mah. Iya. Iya ngorin. Cang ada sing ibu ci ya. Nggih. Cang ada sing ibu ci. Cang ibu ci cang. Cang wani bapak cang. Sing ngerti bahasa Bali ci. Nggih, maksudnya. Sing ada ngibu kan. Benar, cang wani bapak udah ngibu ci cang. Bahasa Indonesia, cang, saya tidak ada mengeluhkan kamu. Benar, udah ngeluh ci cang. Cang wani. Lemah-lemah. Cing, cuy. Cing, gula, cing. Iya, cing. Cing, gula, cing. Mesti ngomong. Ajan. Tinggal lagi ini semangat pemuda tinggal ni. Oh. Tinggal aja pemuda gini. Tinggal. Tinggal aja bersatu pemuda gini. Tinggal. Bersatu menjadi satu. Dah, mau three in one. Three in one. Telu ya kalau besi. Oh, juice seperti. Dah. Ada juice sih. Itu sampo, sampo juice three in one. Tujuannya apa? Apa? Membersihkan dan melembutkan. Bener nih apa tujuannya? Saya nggak mau, apa tujuannya? Tujuannya bersatu, tiga menjadi satu. Maka terjadilah empat. Alih, Haji, alih. Nyén. Nyén. Oh, timpal. Nyén. Nyén alih. Oh, timpal. Nyén balik. Eh, sokir, yo. Oh iya? Kawan gitu? Kawan. Nyén. Timpal sengap, eh. Isin gumi, Ji. Iya. Iya, ada awak gitu. Awak, Ji, isin gumi tanah, ya. Iya, ada. Isin gumi tanah. Iya. Isin gumi apa? Dasar gumi mana tanah? Isin gumi ané mentik, ané idup, ané manakan, ané mataluh. Makala ada Taman Pulau Gembal, sakancanin isin gumi, misi ditu, sarwaning talu, lata, mahosadi, prana, prani, sarwaning ngaurip. Tuh, ada nih. Berarti Pulau Gembal sing misi tanah. Beliang cang baikon, cang nyetik ibu kan. Ada sih, pasrah kedo ke di mana? Ya. Angkal cang orang nak nunggu dia ngorta jak tahu dengan benar. Saya nawang kita. Nyén dong. Timpal sengap. Bener nyén ada nih. Iya, seneng lagi. Nyén. Komang. Komang nyén. Komang Erawan. Wah, coba aja kau nih. Mang Erawan. Komang Erawan. Au nggih. Aji né kéto nu inget mau bahasa halus aja. Au nggih. Pasti susu sapi bah itu. Tadi gitu. Au, au, gitu kan susu. Nah, igal, boy, igal. Nah, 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 nah. Ambo kenang gam. Busan ada. Ini sekali coba sih, Pak. Ini mau barung, marau. Dini tenga ditu besik. Oh, gitu. Kéto, sibak-sibak kéto. Jadi né ké manggo sik. Oh, kéto, nah, nah, nah. Ngoyong malu bapak té bang nah ké répot to. Engkén to. Gong mau misi sanan, maki tegen to. Ba masanan to, tegen to, Ben. Awak, eh. Tuh, misi kéto. Sing, nak, magelanting aja dulu, deh, Ci. Oh, hébat saja. Ke pura misi majikét ragané. Majikét, kulitné selem, bojos. Di pura biasa ngomong ané alus, jangan melecehkan orang, karena di pura to Ida Betara mapica manusa pada patuh kawisésan manusa. Engkén. Ya agak lebihan, ya selemné putihné ya kuang. Engkén, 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 engkén. Manusa pada kawisésané pada. Patuh memberikan kelebihan dan kekurangan, bapak lebihan ya selemné kulitné putihné ya kuang. Kuang. Cara ci jelék, cang. Jelék. Yo. Jelékan, gitu. Yo. Cang bagus. Cang bagusan. Ci. Kuang bagus. Nah, ci gén menghitung itu. Berarti tiga lo, boy. Nah, nah, no. Iya, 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 iya. Ini. Ini sing mulai. Iya, iya. Kirim, cang, nasi kegulingannya. Iya. Udah kirim, ci, cang. Majalan ya mulih. Oh, ci majalan mulih, Pinjam? Sing, dekat mundur. Tinggal di diang nas ring segegong 3 in 1. 3 in 1. Anu ada sekarang gong. Anu ada ring B, B, B. G T B. Kibet. G T B. Apa dah? Griya Tengah Badung.